Mbunziri nkumbu tatu mu butatu. Nti vana zimbote kwe batata, bamama, bindende, mbote, mbote zeno. Kwambila tuveni, kwe bo bena nitu basabakani makamba, basisa nitu, na kwe batini nitu bana zopele. Kwambila, kwambila dieno. Mu buse butatu tuveni yenge, kwe mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu. Yenge, yenge keno. Mu mamona mbwabo, tuna ba ku Mpungu tata Sereto. Tukotaka mu nsuku kunu. Za bitini ka bitini. Mbi ya tibutu ngwa yi tukwizaka nayo vava nza. Mbi na nsuku kunu zitama bonga mu tata na mu mama. Makanda mata yiza butukila. Mu nza yayi, mbelo zidi mu lutelakana, nzonza, mayindu, mavanga. Tuka mu kilunzi na nitu. Ni dio tuna sa meto makungunu makoto mu nsi. Mu lomba milemvo 11 mia kutulemvokela kufukamana. Mbangi. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ye lemvwa. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ye lemvwa. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ye lemvwa. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ye lemvwa. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ye lemvwa. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ye lemvwa. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ye lemvwa. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ye lemvwa. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ye lemvwa. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ye lemvwa. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ye lemvwa. Ngeta. Ngeta. Tata, undemvokela kwani e, tate, tata. Tala masumu mena ni e, tata, unsila ma mulemvo. Tata, undemvokela kwani e, tate, tata. Tala masumu mena ni e, tata, unsila ma mulemvo. Unsila mulemvo e, tate, tata. Tala masumu mena ni e, tata, undemvokela kwani. Tata, undemvokela kwani e, tate, tata. Tala masumu mena ni e, tata, unsila ma mulemvo. Mpungu nsila lemvo e, tate, tata. Tala masumu mena ni e, tata, undemvokela kwani. Tata, undemvokela kwani e, tate, tata. Tala masumu mena ni e, tata, unsila ma mulemvo. Ingeta, tumina kani minu vuvu ndemvo, tisala sikila ya mbulu tuna lomba, singasela yo mu wa wukulu. Bonso lombele sika ya ngololo. Ntambwe ka yimane, ya lemvwa ko sikila, ntambwe ka yimane. Batata balombele sika ya ngololo. Ntambwe ka yimane, ya lemvwa ko sikila, ntambwe ka yimane. Bamama balombele sika ya ngololo. Ntambwe ka yimane, ya lemvwa ko sikila, ntambwe ka yimane. Ingeta, muna tatamana, mamona babo. Lemvo usikili mu beto, malemvokelo kwa ntoto, malemvokelo ku mazulu. Wonso mayambulu ma mazulu, mayambulu vava nza ma beto. Beto mikondo kani ti batweka batiri mu zinzila. Beto diata mu ntoto vo makumbi, bakamane ku zinzila za kakuma kata ku nza nzenza ku delema babansoni vo ku tusiti. Wuna Mpungu Tata se dieto, wutusiri minu kani na vovo nge meni mana kututambula mu dia diaku. Mbongi a mfuma zimbiri mu kutumokesa. Wuna mu kutudiokola e songa fulu kiaki a katarisia. Nina nzena natalokela kiaki nzena Malanda ma Ndebeka. Mwe Kwimba, mwana Ndamba, ntekolo Kawunga, ntekolo Mbembe, mu kumira mina. Mu butieleka, tweti sa ya yo mbila. Ntete tusongele basisa fulu ki tata Ndebeka Mwanga nzila wuna baba musongele nzila yayi. Ndonga na bakangu kabuka babo. Wuna mu bikonko bia biya bia fulu eki, na bitini, na bitini, bitari bifulu eki mfuma, mbongi, zimba. Beto bantu na nitu bakondolo nitu. Tumi timbangi tati vava makabu mukayulu. Wuna mbelenge tata kwa tubanzila tuwila kilolo kia mpika. Tuka. Ba bisonga timbangi, ezu, muti wa wukazu. Bipepele biabi bisongele kimbangi, mu bubu tunina, mu bidimbu na mikayulu na bitini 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 biega. Babingi bwizina mfweti kusonaka kumoso. Bina batanu ku nzita za mbi. Bimbevo biti kubadia, nkwa musunu nkaka musunu, mvita za mpila ka mu mpila. Tata, ku nge bizi kuti yokola. Ntete mpe zinga, ti bayobelela, ngati batambula tuna ebolo. Yeti mpe nteko, ti banuna nlangu zingu ka makululu. Wuna mfumu wubila wakukisa bia ku bidimbu bia ku lulendo. Balombo monanga mu kimpeve bamona kwawu. Balombo waka mu kimpeve bawa kwawu. Bena bidimbu balombo bakula bia tuna nge tata bele babakula bio. Ni mwana Kongo simbika Kongo ni mwana verela. Kanda dia twarisa tata mbe mazulu mama kama mbangala beno vatuka kuna kibata kibiti. Wuna Kongo dia ntotela, ntotela ka ntotela koza ntotela ke masuka. Nate mu mbandi tokele na mfumu wa mukulu mano vite wa tata Mpanzu Mvimba. Wuna, batata Nzinga Nku, batela manete ya Kimpa Vita, mfumu Kimbangu mfumu Matsoua, ndandele batata Nzungu, batata Kusakana. Wuna Mputu ti tata mana batata Nkora Mweso, batata Mabundu Jo, tata Minata babansoni, batambula kinlongo kia. Ni mbandi ya beto mpe tuzolo sa bunsungu. Twarisi kumira mina wayeri mu beto na kati dia yeto. Mu butieleka banlongo ba mpeve. Wamona ni mona mia wani wame zaba ni zaba. Butieleka bwa kwa songa kimbangi ni mavanga kwele ko kutukile mu mwa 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 ngeta. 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 Nkasukulu. Ngeta. Tukunzele mu. Tukunzele mboka mazo. Kuma Kongo, mpeve sukisa. Eya, ye. Mambu zibika. Eya, ye. Bantu na mavwanzi komba. Eya, ye. Kintwari vukasa. Eya, ye. Mpeve mu mavanga nzituku. Eya, ye. Mu nzila yo ya solo. Eya, ye. Bia bionso mpeve tabikisa. Eya, ye. Mu mvumbukulu wa Kongo. Eya, ye. Bia bionso kiyenda santi bio. Eya, ye. Mu tezo kia kanu. Eya, ye. Kama Mpungu Kimbangi twikisa. Eya, ye. Yo kia nkulukulu wa Kongo. Eya, ye. Kama Mpungu Kimbangi twikisa. Eya, ye. Yo kia nkulukulu wa Kongo. Eya, ye. Kiki tata Mampungu Tulendo, ndiena tisonga kwani. Ndiena tata Banzuzi dia Mufolo dia Diambazi. Ndiena musi Kwimba, mwana Mpanzu, ntekolo Mbembe, ntekolo Ngambi. Ndiena mbangi, muntu wa lusulu ya kumira mina, buna tusambi. Tutondo. Tata Mampungu, Mpungu Tulendo wavanga bebe bena zingi. Mu luzolo lwaku lulembolo nsuka mu beto, tata. Tia funda, funda dia matondo ndiena kuvutula. Mu momo, mu sambu tiatio tilombele mfumu tuka mu nkunga Kutunatinini mama, mu mo mamansoni matolo, mu wuse dieto. Nutulombele kaka, mpindu, lulendo, ngolo zaku, za tuyala, mu mamansono, na mu bwabwansono, na vava kilokela kiawu ki tata, kia twalusulu mu mpeve aku ya longo. Kwele vu, kuvutukiri vu, na vuka vunda kwa mani ko ngeta. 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 Eka sukulu. Ngeta. Sambila, tusambila, twasambilila mu minu mpeve. Lomba kwa tulomba, twalombela mu minu. Sambila, tusambila, twasambilila mu minu mpeve. Lomba kwa tulomba, twalombela mu minu. Twalombela mu minu. Twalombela mu minu. Lomba kwa tulomba, twalombela mu minu. Lomba kwa tulomba, twalombela mu minu. Ntete, bu nzina kutisonga, nzina mama Mazonza, dia Mazonza. Nzina kwani musi Bungu, mwana Nsembo, ntekolo Mbembe, ntekolo Mvimba. Mu kimbangi bo ntwalusulu ya kumi dia mina tusamba. Ntete funda funda na matondo tuna vutula tuka kwa tata Mampungu Mpungu Tulendo. Mu bungu ti mu lulendo lwaku tata tutuliri vava mbongi eyi. Babingi na babingi mfumu balembolo baka lenda mu tula mu yayi mbongi tata Mampungu Tulendo. Mais kwa beto tata wututanini wutuheni bo ngolo. Bulambu tutuka ntambi ntambi zeto mu tula vava kifungu eki tata Mampungu Tulendo. Ni dina tuna kutonda tata. Twizi sambila kwa wena nge tata Mampungu Tulendo. Mu bitini ka bitini biabio tata Mampungu Tulendo bia kukwamisa tata. Bitutariri tata mu makanda meto, mu bimbevo, mu mpila ka mpila tata Mampungu Tulendo. Bo mu diadi Kongo tata Mampungu Tulendo. Mvita tata Mampungu Tulendo ziyeri mu Kongo edi. Ni dina beto twizi dilila vava mbongi eyi. Abele miamionsono tata milembolo mu lutumu lwa nge. Miaya mu mbawu eyi na lemba era tata Mampungu Tulendo. Tata, bunzonzi buyoka era tata Mampungu Tulendo. Bitini ka bitini bia tulanda vava mbongi eyi mfumu. Abele biabela ku ntia lulendo lwaku. Abele mpeve ya kumi dia mina yatekela mantwala. Bunsungu tuna lomba vo kimuntu luwawanu bwa singana vava mbongi eyi. Mbatukulu tata nsukunu yabela ku ntia lulendo lwaku. Tutele bo tusiri nsuka ngeta. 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 Eka sukulu. Ngeta. Bababinguleno mwizu bakwiza, eh. Leno mwizu bakwiza, mu yala Kongo, mfumu za mbongi mwizu zikwiza. Eh, baluleno mwizu bakwiza, mu yala Kongo, nganga za lemba mwizu zikwiza. Eh, baluleno mwizu bakwiza, mu yala Kongo. Mfumu za mayala mwizu zikwiza. Eh, baluleno mwizu bakwiza, mu yala Kongo. Balombeleno mwizu bakwiza. Eh, baluleno mwizu bakwiza, mu yala Kongo. Lia, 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 eh, lia, lia, kumando mame. Lia, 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 eh, lia, lia, kumando mame. Kumando matara, lia, lia, eh, kumando matara, lia, lia, eh. Lia, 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 eh, lia, lia, kumando mame. Kumando mame. Lia, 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 eh, lia, lia, kumando mame. Kumando matara, lia, lia, eh, kumando matara, lia, lia, eh. Lia, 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 eh, lia, lia, kumando mame. Lia, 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 eh, lia, lia, kumando mame. Lia, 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 eh, lia, lia, kumando mame. Tukwamane? Ngeta. Dibundu dia balongo. Ti! Tia! Ti! Tia! Dibundu ke! Kembo! Ke! Kembo! Ngeta. Kutusongeleke kuna bantu. Mu tatamana mu kilongo kieto. Mbongi katwenena. Zimba dibatikiriki mu kenko dia bisalusu. Bwabu tukena wa mbongi. Mu mokasana na mu tambula bo. Mboko tukwenda ha mufuma. Ha mufuma, ha babundilaka misiku, ha batelaka mikwa. Bungu na mu kututariri mu mbundu. Matondo ku batata na ku bamama. Beno ni kufikiri ntambu, ntambu mbe. Kusirisisa bifulu bieno, bikotele bakumbi mu dieti mu ntoto. Bisalu bisirisisa bakazi nkayi. Beno ntangu yi, kwa kimbangi kia nsilulu zeto, mu lumbu eki kena kia mpika. Bifulu bia bingi bisiri yomboka, bia bimbangi. Wiziri kifulu eki kia kwa kansoka babo. Kimunu misiri, kubamba ni yetu vava, ya tata Mampungu, kwa kilendo kwa kuiba masi. Buna, ka mu kiyaka ko, twiziri, muntu na muntu madiambu makumuneti. Nsamu wutusila ngolo, tala siri sisa nzo, siri sisa miami nsoni mibolo mali. Wiziri nga, ka mu tala sala bidiri ako ti, basungamana meno, basungamana kati diaku, na meno miami nsoni, midelakani yilama, ni nge ha kati diaku. Meno kubikiri ki tata Mampungu, Mpungu Tulendo mu bungu dia ngi mu lumbu eti tisiri kiminu. Sambila, ka kuna ko ti nzena sikiri na singandi, ka kunzila mvutu, ka kunseku, ka kunseku. Sambila nge beni. Tekila na tima mboko ni tima bakubikiri. Ta tima ti tekila naku. Nti meni tio tisiri butele ti mena mimi nani, na miyungama miyungama. Mia mibote mi kinkondo ko, kota meka kota mu kati dia meno. Tala ti lumbevo, titê ti, bantu babansoni bela kwa babela. Tala ti, mbakulu za moko zikondele, sa ti bantu babansoni mbakulu za moko za fazi bakondele. Tala ti musamu ta kukaka musa, tala ti ka nzina mekaka ko. Bantu bekompa kwa musuku, wuyokele mpe na meno. Ngana, wutêle muntu kabelaka, na ti meno ka tuzi sikamana. Bungu mona kwa tu kwa tika me mpasi mpila ya wuyi, mbuka mpanani bakwe seke bu, ambuka bakwe seke bu. Kani. Yo mona ti, ambuka me titezo ti titini ti bwena bu nzena bubu. Mpasi zizi kwe zitukaka. Ti nda, die mvutu, nda tisungamani. Bungu, masumu mpe, mama tusembaka. Masumu mo mata sala mama tusemba, mama kusemba. Mbi yo tusaka ya tukarilaka. Mbi ya tusaka mu mbanzulu za zibizi tubanzaka mu bangwala. Mu nzonza za zibizi tutukisaka ku bangwala. Mu nsalu zibizi tufilaka ku bangwala. Za zi tukarilaka, kamba mu lumputu ti effet de boomerang. Tasa buna vutulu kukarila nge beni. Tuzebi ti ndunzi neto, ti ndunzi na neto. Nitu, nata kwa ko nati. Ka ko ko yidiatiri mabanza maku. Na kulombo kwe tumamane ku salu tia ngana. Ni hana tutêlanga bu ti nti. Nza yi tuna, babingi ta yizi fukana. Mu mpila mpila tuna. Bobu tumonaka bakaka ba banene, bakaka ba tanda, bakaka ba bala, bakaka ba bakufi, bakaka ba bwaka, bakaka ba lomba. Kâ beto bansoni bantu. Bo mona bantu bo babole mvula zimosi bena. Kâ ka bena mitela mimosi ko. Ka bena mpe nitu zi mpila mosi ko. Kâ mvula zimosi babutuka. Luswaswanu lo kwe lwatuka. Bo mona ti nguri mosi, tata dimosi babutukiri. Kâ bifu ka bena mpila mosi ko. Bena baswaswana. Kwe mituki, luyanu kwe lube. Bungu tata dimosi, nguri mosi. Anga babansoni mpila mosi, bungu tata na mama ni bo dio. Kâ baswaswana. Nti biswasikisaka. Ni mina tufweti kwe kutiyuriki, ngatu twazaba ka bo tufweti sikamana, ka bo tufweti bela bantu. Ni bo zolo ta mona muntu na timbangi tiandi. Mpeve mosi kwa yibaka. Muna muntu muntu na dimbu tiandi. E mpeve yo, ni dimbu tina kuzisansaka. Mpeve mosi kwa yi, kâ mu bidimbu, bidimbu bisarilaka. Bidimbu bio bi kakuzibwana mu nge mpeve yo, ni bidimbu bio mpe keka zakala, keka talamana, keka sarila. Ni hana batêle ti, luswaswani lwe mu beto. Tata ni mosi, nguri mosi, kâ bitezo ka bena mpila mosi. Mvula zimosi tuna, kâ ka tuna mpila mosi. Luswaswanu lwena lwa. Mpeve mu me bo yisarilanga. Mpeve mu me bo yitwarisilanga. Ninga na yizi butuka ntoto ti tata Mampungu bwe kazolo ko meno. Ntangu zakaka, meno katutuma, katayirika, katubakulaka meno, katusarilaka meno, kata tukomoneke mpasi. Ni hana tumona bantu bakaka, mpasi zazingi zasioka, bela peleko mbakulu za mu kani, bakaka bakotele mora ku bulawuki. Ambo kanti ko, o salu tia ngana ka lomo salaka tia mfumu. Salu tia mfumu ka lomo salaka. Muntu ta kumusa bobo, ta kumukotisa mu bitezo bobo. Ah! Ambo ka tio ta salu tia mpila yawu. Ka buna ka bakwizi bakula pamba, kwani yaki, yaki. Mbakulu za moko zakanga, meno tina kanga, ka buna ka bakula bidibu biandi, na salu tiandi, bidibu tu. Mu bungu dia nti bibelanga bo, ba mona kwe bwe, kani mona kwe duki bulundu aku. Ba, ni muti wu, muti wu, bubwaka, bubolaka, bulundu bwa buna, budukaka mu. Tabi ka tuku bwa bu kabola ntangu yiba nandi. Muna ko ti nga bu tuzenga wo mbazi, bu tukakela ka bubaka. Ni bwaka nsombe ka bubaka. Cycle période yibaka nandi. Beto bantu ba ntoto nti mpe bidimbu mpe ni bo bibaka. Beto mu tutama bindamana na bingi bebo, mweni yandi wuke bu nge mpe waba buni. Mweni yandi tasa bu nge mpe wasa buni. Nta zaba ko ti yandi bitini biandi biaka lungisa ni katuri yawu. Nge kubela ku primaire ko, kubela ku collège ko, kubela ku lycée ko, kubela ku université ko, ka wuna ko ba na doctorat. Bungu mpangi aku la butuka nkungu mosi ku ba na doctorat, nge ba na doctorat. Nge ko zabi ni kani. Ni bo ko ya bonga, ni bo ka ti mpata na. Ambe toko kwe kota. Ni wusa kwa ti cycle ya nsoni ya primaire bu sila ye ko. Ka toko batikila kani mu CP2. Sa débuter sila yomboka. Batikila kani mu CP2 zaba, longokela I na O, mboko basila biabiansoni. Bungu tala primaire ku sila ye ko, collège ko na saka ni tima. Ni wusa kwa ti suri duwe we. Ko na saka ni tima. Bonso toka tumona ko mpeve ko ntwasi. Meme sa mpeve. Miamiansoni mpeve kasongelaka mi ko. Bia tini baka kasongela bako bia ku songela. Meta na tata na mama. Eta. Bantu beko batoko ti lubukila na batoko ti lwengela mo titini wunu baba kusongela. Mpeve ni wusa kwa ti zonzela yita kuzonzela. Nge lubusi kuzonzela. Mama kuna Mpangala, sa mutayila ma kuna Mpangala. Mpeve ni kusongela Mpangala, neta sa décrire. Bakutêla ka bamba senda ku Mpangala. Batula kuna kuyula ni muntu. Yula ka yula, me ka taba kunsongela Mpangala, e budi, e budi, e budi. Kambe, tia toko. Nsongela ba kusongela. Kumi peri kunata. E ka têle ko bantu mpe bakubwana, ha? Kuna. Nge ta landa? Mpeve mpe ni bo yena. Baka wukutêla, baka wukusungika. Bo mwa tata fi monekene, kutunana nandi, ti me nzobele. Nge ni bana lumoni. Ka kuna na ngolo zi banwanaka mvita. Kuna na ngangu zi basarisilaka. Bu mwana mweni kwa, kata sarisa. Ka butaba. Nitu ya mweni ya kangama ye kuneka. Sende ya katumona kulu. Musu bwanaka, téléphone siri ka bakuluna. Na nkakulu za wuna na, nge sende ya bonga mo bonga. Tala kuna ngangu kubonga yo. Nge ta landa. Ka mona bana ngangu, mboko ya bonga, ba wutina, baku tina. Bamana kutina, ni bonga wele ya bonga. Peleko zitisa baku zitisa, ni bonga wele ya bonga. Tala kani, ni tsaka bamana ku tsaka. Peleko ngangu za naku ni twa mana ku batwa. Bayela mbele nge mu kwenda ka yitama zenga ko, bakutini ni buna sila bonga. Ni wana batêle ti bana ngangu, ziko bongela tima, ha kati dia bantu bo, bata moneka ti ngolo ze nawu. Kani mvita zi kwa tunwana kapi. Bu ka bu tudiaka mvita. Nge muntu nge wuta mona kwa mbevo na dila ya mvutu. Nge mintani mia ze. Ntangu zakaka mbevo yo ku meso bele ya kanga. Kana wu muso wu ntangu na ku meso ka musa sacrifice. Alors nge wuna kwa dia mvutu wa kula mwela wo. Égale nsi, mvita nwana na bisi meso. Me ta landa. Parce que mpangi aku mwana kana ni basiri kanga ku la police. Nge mu ko munwana, nge mu bonga. Tia zaba ti. Tala PSP yena. Tala ka bana be kuna babansoni. Nge ngolo zingi peleko ngangu zingi. Nga tala kani. Bu kwe sa vwandi kuna na nge na yandi, balusiri mbuka mosi. Sabila mpe ni boko. Muntu wa batêle ko titemo tia bandoki. Nge tia bana ngolo zi kuma katomana kuna kwa bandoki. Batêle ku meza, nge ta ba na ngolo ti kuma katula ku meza. Bu nge wuta mona ti na dia mvutu. Eka mvutu mbo dia yo, mwela wa kuma wo, na nge ni bo sa. Ntangu zakaka muna kata batika mu lomba sa, mbe bo kasa. Mbata ya lusenge mbe baka tebokele ngambu. Mbe bo le dila mvutu, nge beni bo se ko. Me tala nde. Ni yo batata ti sambila, samwanini. Nsungula mana bâ na tizinga, mabanza tio zibula tizinga. A nge. Wa bâ na dibundu, a nge. Babansoni tala batoko batika ni wa quartier. Batoko kutarila. Ba mu kanda diaku mpe ka kutarila, yi mwana wo kasi. Bungu mu kanda diaku bena na ntima mibi, na ntima ya mibote. Nga bu dinga sambila, yi mwana wo ntamana ni makuni ma beto kamona mu kati dia kanda. Tantekelele. Babatika ba nge beni mu kunwanisa. Mboko bo bata bwana mu bwana. Bakaka bata kwiza sambila ko yela bata kwiza ku yela mu tomo zaba tala mu wona. Kata. Kâ nge mwene kwa se mpasi, bu ni tukula kana na zibula dibundu. Batoko kutula lacrymogène mu meso. Ni mbata za meso ka yola. Me tala nde. Ngeta. Ka bâ na ngangu. Wa bâ na mana benga. Nge buna ka mu bâ en détresse, buna ka mu bingula intervention, hein? Yizi. Mu bonga engagement bâ na intervention. Bâ na nkangu wa intervention zeto, me buna ka tula batule. Ka bakumbika mpamba. Ka tala nge kaka. Ku yangu munani ti. Wulosa mambu ni mama yokaka. Ku yangu munani ntindu. Bakwa ku tizoba tala mulemvo fuka malomba mi, lemvo kufwila kani tiari. Ka kutuna na nani. Buna, busa rukiri. Me ta landa. Ka diambu, mabina mpaka mbwe, a tatu. Amu kana mpila yini bo diakasa. Mpeve tekela ma twala. Mpeve mba kutwasi, mbo kata tikani. Ku baba landi kwa. Mvita yi mbo lenda, yi nwana ya kwa nge be. Mbo nwana. Aka ni mvita yi kulenda yo ko. Parce que keni mafulema. Yenda lomba ngolo ko ba, ngwala ba kubakisa. Wele lomba intervention, wele lomba secours. Bo batâka ti nganga ka ti tukaka. Nganga bu kaka mwana, me buna bakula. Bu ka bato ta kwiza bata buka buna nzele ku ti buka. Ka yi buna bakula. Nungu yandi ta dinga ka kusambi. Ngolo zaku zaka zi. Dinga ka dinga ka tuku bakila. So ta sa ta ku le plus pete pete. Ka zaba ka na lumbo na ngolo point faible. Yandi ni yina ka tuku dinga ka baka mu. Bu kakwizila kuna point faible, kuna nge kubuka bana, ha? Kuna ngolo. Ntiangu tâka ti nganga ka bukaka mwana'andi ko, nganga ka ti bukaka. Bungu tantu aku mu point faible kakwizila. E nge point faible kwa ma kusila ka point faible kuta sa, ha? Tima ko, na intervention locale. Wo kaka ta kwiza, nge kuta mbevo mboka yo, tabi wa mbaka point faible. Mboka mbevo mbaka point faible. Point faible baka mu mbevo ni. Site yo kati diandi. Nta kumuningisa. Nge bakuri yo. Ambo ka nge kakotele nsite yo. Bubu mu bifu bieto ntantu katu bakilaka. Muna point faible yo yena muntu wo, ni ngana kwe batikila salu tia nge bungu point faible kakotele. Bu toko kanga ngana kakotele yandi. Tina mu samba kuna ku. Bu ngana kakotele ngana kadingila kadukila nge, wele samba. Waka kuzolo duka kuna kwa, kanga. Nge ni kutika, ni kutika. Mu bifu bieto ntantu katu bakilaka. Mu bunokena bweto ntantu katu bakilaka. Mu faiblesse zeto. Na mu comportement zeto, ntantu ni mo katu bakilaka. Tia batâka ti ka kwena kundu ya lombo, ntondo ko. Mboko kundu mpe ti kadingaka, ntondo. Ngana kakutula. Nge lumbu ti kunwaka ka malavu. Bakuta tifula tia malavu mbo ba. Kunwaka fumu, bakuta tifula tia fumu di ba. Ambe fumu, batela tifula tia malavu. Babonga malavu. Basiri bimpompoto bio bi basaka. Buna ka nga bu ta kunwa malavu, bimpompoto bio bio, influence zikota mu kati mo bieka mu nitu aku. Bo bu ta tala fumu nwaka mu fumu bakubakila. Baba bongele fumu, basiri travail mu fumu kuna ku bena. Buna ka bu ta benda mwisi connexion, mwisi wo kuna fumu no se bana wo wa nge bakubakila. Bu ka nga fumu kunwaka ri. Ayi ka yoke. Bakutâ ti, sa na mbi bata waya mu nge. Malavu kutuka ndi, nwa bazeki malavu kana. Bata sa malavu nge kuta kuvutu nwa malavu ko. Connexion ka yibe. Mputu. Donc, tifu tio tiena naku, ni tio bakutelamana. Nge ta ti me tifu ti ni bika, nzeka tia bika muna kutalaka ye bayoke. Ba basiri shu. Ka ta tifu tio kuta tia bika, ba ntsotsa ka bakwe tsotsa. Ni bu sa kwa ti bakusarisi. Me bazebi ti nge tifu tio mo tieka kubikila tio ko. Buna ka bakusarisa, bavutulu kwe tsotsa tivutulu kala, ngula. Nsangu wasaka ti traitement wata kuhana bakwe ni bina interdiction. Lumbu ti tio wamana bâ ti sucre yayingi yeka naku. Ka wuka ku de tingandi. Bo ni traitement ta baka, ni baka ta insuline. Ka sucre aku peni diata kwetu. Eke tu. Kuna mu kati ngondo ya mu kaka. Bino bikotele mu menga. Bikote bungu, bo bisaka. Menga. Mu mwela. Mu tombele mwela. Mu menga wuba. Âme mu menga yiba. Tia bakaka ba lumu zolo ku bio ya menga, tilokela bio ya menga. Âme mu menga yizakala. Yo ni nzo wani. Bima bo balosaka bi. Nsamu mi kwizi kotaka mu menga. Mais en fait, âme aku yo, mo âme batubiri yo. Âme kata ku kota mu kati, boso ta ti mbo wele yola makasa. Bu ke bu yola makasa nsa kuma kakwenda ku mfumu ani. Wakele ku mfumu, nzo mfumu ntini ka, mu kaba makasa. Bungu mbo wele mabonga kota mu kati dia nzo, makasa makotele mbo mu kati dia nzo. Mwela bo budukiri mpimpa ya wuyo. Wele yola bio bie bakuburi kuna. Bu kata kala mu kati dia nitu ani, mu kati dia nzo mu menga. Bio bie bikotele mu menga. Tala ka lubingiri ya banzirila ko. Bizakale mu menga. Bitambuli, nitu menga matambuli nitu yayansoni. Nitu, bungu menga bu kata zungana, kotele mu musuni. Nitu yibele. Ka tala bo katsiri mu mwela mu âme, lumusiri attaquer. Kasira kuti zakala mu musuni ko. Ntangu lumonaka balosele bima kani trace mosi mu nitu ani. Wasiri kwani, ndiata kata ko, ndiata kata bele bantu bamara kanga mako, bakengi kwa bile. Bu ka bisi kotela mu, kati zakala mu menga ko, mu kota bio mu musuni. Me kati mulanda. Kâ nge yandi kulosele bima. Kiza bia kupeta mu mboso luyobela lendo bote mu nitu. Kiza bia kupeta. Amba ka bu bikotele mu nitu aku. Kâ yandi ka ku Mpangala kena. Kâ tubiri bima nge wo ku Mavula bikubakiri. Bota siri. Te kuna Mputu kutubiri. C'est que mu mpeve biziri. Nge ta kangila mpe mu mpeve. Kanga mu tinsuni tiaku badingi. Nge kata mulanda. Ngeta. Kata bakula. Kata la bakula ta bakula matondo. Envoûtement mu mpeve zibaka, mu âme tuselaka envoûtement. Muntu wo dia badiri wo, kani twa dia nunga kwani. Mbo ka tia wo badiri. C'est que âme andi basiri, toucher âme badiri. Ba, bo badiri wo, c'est que mu mpeve badiri wo. Âme ya muntu ya kwe sa mu nzungu. Kamana ya sa mu nzungu, baluri yo mu tifwani-fwani tia mbizi. Ha ngombe kata lambe, ha kati kata lambe, ni muna kele kwika âme yi. Kotese muna mbizi muna, kele wuka diana, na nitu ya. Nge wamana bâ na ngangu, ntia batâka ti ta sambila, ta tuka sela sambila. Kenge mafula. Parce que âme aku ka yiduka ndi ya kota ko kwa ya ba ennemi. Peleko ba ennemi batambika missile za bawu za zibi, ka za kota mu kati dia âme aku. Batâka ti mwela, wo kimindi. Kanga tata, yandi. Peleko mana tula tiya, waseka nge, zunguluka tiya. Buna ko tu, tiya tweko bakele, tiya tweko bakele. Nge bufumu kwa mpari. Ko ni ngozi ya kuta dite ko ba un calcul bata sa bakotele ka bata dite. Bakele, vumu, tia binda mati. Nge kuta kuza, ntangu zakaka ondo bakiri kiso. Kunsekele ke, bantu kutu kunsata ke, kutu monaka, ka mvumu kiri, balemba neke. Yeka kwa ndozi tando, kanto musamu ya maneke pipa. Peleko nwana ta nwana. Tio mwela nge mpe nwana wuta nwana, na bio batambikiri, bungu nge wuta, tala, bakeni bakubama. Wamana bâ wakubama, mbo lenda mu nwana mvita. Ka tala kuna kubama ko, basiri kusakana. Bakusakana bio bavumbuka mbazi tikani tikoni tikoni. Wuke mona kubele ntuko ka, malu. Yima yele bakutombela ko batioka nako. Tisambili, 24 sur 24 kafweti bela. Bo kafweti bela ko, mu nunzi zaku, mu mabanza. Bo bufukamane, titini tiakaka kwa ti. Bo butama bingula, titini tiakaka kwa ti. Lendi bingula misamu mina mu lubanza. Sambu tio ti leti kutukula bâ natio mu ndunzi zaku ko. Kuta saka ni dima. Sambu mu ndunzi tiko baku bata kati ta dimbi tilema. Kotele mu kati dia nge beni, ndunzi kilunzi na nitu vukase bisinu ku mamusi. Ndunzi ka zibaka ko bantu bole. Bata wa? Ngeta. Ndunzi ya muntu ko, kuna muntu ko zebi. Ke kuna muntu sa contrôler esprit ya mpangi'andi. Muntu ya mpangi'andi. Ama kwenda sa contrôler. Ni esprit, muntu mosi wa wena luve, ni nani? Esprit ka yibebaka. Âme ka yibebaka. Esprit ni yo yisaka ti taba. Esprit ya mana katuka mu kati diaku. Tokolo katula tiwulu. Ka mo kwa. Muntu en fait bu kasaka tifwiri. Âme yibaka détaché na nitu, ndambu ka yisalaka mu nitu, ndambu ka yele mu esprit. Bo kataba mu esprit, kasira mu kati dia nitu, mu kuyeko ka kata ku kutia. Nana batêla kati mu katuka carrément mu kati dia nitu. Pendant 40 jours. 40 jours zozo, ni bo kata lomba ko âme yo yimbandakane, ni libéré ki kati sa mu âme yo. Wuma wo, bo yenda. Muntu esprit nani? Âme nani? Corps natêla mu lumputu nga tatu muzaba. Esprit nandi, âme nandi, corps nandi. Esprit mpe mbo yisa se multiplier mu marque zandi, hein? Kaba wa bingi. Âme mpe mbo kati sa se multiplier mu marque zandi kaba wa bingi. Kâ nitu, kati sa ka se multiplier ku nitu mosi kwa, hein? Yibaka, ni nge we. Ni âme, ba mi bweta âme aku, wuna futu bweta, ka futu bweta kine. Esprit, leri sa vibrer, leri sa vibrer, leri sa vibrer. Kâ nitu mosi. Bobu luwaka ti, se dédoubler kati siri. Muntu wo kena, vutulu moneke kuneke. Nitu kwa kavutu dukisaka mu forme ya âme. Ka nguria nitu ya yika yibutaka tata na mama. Silhouette waka boka image, c'est-à-dire kusiri, wutisongele double kwe nge, wutisongele kwe nge, façon bu lumona nge. Wele lukumona, ni wo kwa wuna ti, wuka zuburi ngangu. Wele mona zuka mu ngangu kaku mona ko. Bantu bole bazakalana ka muntu mosi kwa, muntu mosi kwa, ka ba batatu batama moneka peleko ba bole bata moneka. Buka nsa, kete tuka tuka tuka, meni ka kwa ta mona. Kani ba bole bena, double ke ya. Bonso batâ ti, muntu wo kazakale, kakotele mu kopa dia mpangi'andi. Bawona meso kata tala muna kopa muna mona kata kumu. Babo kasiri mu kota muna kopa mu. Ita. Ni mu zolo te. Ndunzi. Yo batêle ndunzi. Esprit. Yo batêle kilunzi. Âme. Yo batêle nitu. Âme, ndunzi, yi toko kwizaka. Ni tala kuma kakwenda. Bungu, mbuta, deux mondes yibaka. Mbuta ni mbuta. Ni basa kwa demande yo, lendi zaba, lendi lembo zaba. Lemvo na tana yala mapasa. Lumbu tia wuti, bamama kakotela mu tilokela tiawu tia bamama. Baka baka zi. Mais tata, kata zaba ko ti, mama ku tilokela tia bumama tia vumuki tia banami kuti ya kena. Bon, yandi beni tana tani ntumbe kata tomo zaba ko. Timbangi tibilama, tieka vumba bulu basusumuki ni beka. Ka peleko, wisana ba wisana, muntu tine titi, ni nama ni nama. Aka bu buta kweto tu buta, bakazi basiri kalukile ka tubutila. Bo batata bo, batambikiri ko tata katambika, batêle ko tata katambika, katambika nti. Baleyi mu bingula mpe mwizi mpe mu kunyangisa bantu. Kutala mawe ni nshilani. Nanga na mbutu. Tuvu tudiri mama tia nzonzele. Tia tata tia matoka nta yimusa munu. Nanga nungu. Nkabe nkumbu tatu nkariri mi. Mbutu nkarila. Kati ka buba kumbona nsuni. Wo buta sa tia buta tuka buta. Lusiri mbila kwe tata, lusiri demande. Yandi nti kakokesa ndunzi. Beno ko luyirikiri mwa tima tia beno. Makanga mane. Ndunzi yo ka yita kwe kota mu kati dia nitu ko. Yizi baye bu. Kizi tala ni hawo ni kwiza yizi baye bu. Bu kizi baye bu. Nani tio yitaka ti beno fiti sita kwe kuru mu kati dia moyo. Yandi bu kizi baye bu. Ni mfula keka tambikaka mu kati muna mwe fœtus. Ni développer kaka taba, bizi baye bu, tano tita kati bizi ba mona seri. Ni ngana ti fwanikisa. Bo bu tusaka ti, tima tia sengo tia tiya wele bwika mu mamba. Vapeur ka dukisaka. Vapeur ka dukisaka, ni saka âme. Yita sa occuper yandi wuna, yandi wu. Ambe bo ta sa, bo ta bwika. Ambe récipient ni wo mamba ni wo me. Ambe wuzi bwika bwa. Ambe golele. Ambe karisi tima tio bu. Bu ta karisi bu. Bo bu ta karisi bubu. Espace yoyo, ni ba nsunga tembo tio tivutulu kwenda mpe kuna ku yandi, eh? Hana ketelama. Donc, kati yo yilamane tima, corps yilamane. Corps yo bu yilamane ha wuko. Nzivutu bwanga tifwanikisa. Bo tisengo tisekele ku mbazi. Ndukutila ya wuyo, tisi kuzi baka ruyi. Ruyi yikangamane mu tisengo. Tisengo ni tutele ko kani nani ni nitu. Ndunzi nani, ni bo katambikiri mfula andi mutela, faso kana tela mamba, ni kutele dukiri koko. Maintenant, bu kayuma, yeka sengo tikubiri, vapeur yo nti yisiri, yineki, yikeri mu mpepe. Hana yumisaka sengo, mamba. Ambe mwini. Ambe bo kata yumisa mwatu, kata kubenda mamba, ku mama ta kwenda. Mele mu rayon zozo. Mele mu tiya. Bo tusaka tio, mamba masikiri, ntangu mwini wubele ko mamba masikiri. Rayon za ntangu wizi bonga, mamba mo, wele hana kuna kwe ntangu, nani wukata musa gérer. Ni hana batele, bo babake bu, wamana sarila masumu mamingi. Yandi nitu yi, ndambu nani, ya âme, kabana bakabanaka âme yoyo, esprit na corps. Mais, ni wo bena, couche kwa zibaka, tata kati, e bu ntele kuna bana. Nitu yi mosi kwa yibaka. Ka âme, couche zazingi zibaka, nani? Esprit mpe, couche yana teti, ni mona muntu en double, en trois, yana teti, muntu kotele mu kopa, wo kazakale kali mwene mu kopa dia muntu. Ani bo tutele. Bon, ti bisiri bwabu, au niveau ya âme, tisiri se dédoubler. Dédoublement, ya, hein? Se dédoubler. Maintenant, bu kata bâ wo titini wo. Bo bu ta sarila mbote yandi ewu. Bwana kati, ni infériorité, ni supériorité esprit. Bo ta sala mbi yayingi, nza âme, ta côté âme ta tomo bonga ya tinsuni. Bo ta sala mbote, nza côté ta tomo, nza âme, nza côté ka ta tomo kwenda ku ndunzi. Bonga tati ndunzi ka yibebaka ko, tata wati yirikile. Couche ba nandi mu sa protéger, quel que soit mbi ya muntu. Kena ya sa pénétrer, couche na ko mu kwe sa, mu kwe vonzakasa ndunzi. Ani bo tuteleke. Maintenant, bo bu ta bâ e bubu. Mbongele tifwanikisa. Bo bu ta masa ti, nitu zo zigambane, ni hana ntele kati, ku Kindamba, ku Kimpangala ta kwenda. Ka luvukiri nzila na muntu ta kwenda a kisukina Kindamba. Na wusukina, a musolo Dakar peleko a Vinza. Mbo kesiri koso kuna Ndamba. Ani bo nteleke. Bala bo ta bâ e bu, nitu ntia wuma kata sukina a Kindamba. Na ndambu âme andi. Maintenant ndambu âme yo yisiri na esprit, ni yo ta kwe sukila ha Vinza. Esprit ta tula ku ki, ni ku ki, non, ku Mpangala, ku Kikimba. Ani bo tuteleke, eh? Voilà, ni mu zolo tê bu. Muntu kamana sa mbi yayingi. Yandi wuna kavutu tula même musolo Dakar wu we ku Vinza ko. À partir ya Kindamba, yandi wele yandi kaka kuna Mpangala. Esprit yele ya kaka. Mita landa, bo bu ntele kati, bo tubingulaka wizi ni bu yisa bubote. Bono bakati, ndambu yo yisiri ku musolo Dakar peleko matu ku Vinza. Ni yo yikwizaka intervention, bungu ngangu za nandi za ndunzi. Kia kunana ngangu zi bena ndunzi siri za mbu sisila, siri tantamane kisalu. Bungu ndunzi ka yivuta bâ mu kati dia nitu momo. Ndunzi wele tala kwa kaka vutu ko butukila ku l'Amérique, ka tia ku ma ku Japon. Tala ku Mars, ka ko butukila ku la Lune, ku le soleil, ka ko butukila, kuna ko katatu ka muza musa affecté ka tia kuma. Ndunzi yandi kwa zaba ka tia kuma kasa yo affecté. Kâ mio miyirikiri, ntangu tumonaka, bu tubingulaka babiba biziri. Binguli tata, mu mweni mu tifwanifwani tina tika bela. Bungu na batêle ti bu kabutuka mu kanda mu tifwani tie ko kabonga. Amani mpe, ni mu tifwani mo mpe yi bela, hana kayele zakala. Donc, ni mu zolo tê, wamana sa mbi ya yingi, mwela aku ka wena wizi wasalisa bantu ko. Titini tala tia tibi tiena, bo bu tubwanaka, bu tudiaka manga yoyo ya Pascal. Manga yoyo dukisaka ntunga. Bo bu tabase bobo. Titi tio tia ntunga tia kwa dia. Nti sa? Bo bu tabase tio tiri ku banda tia tibota nti sa? Beta landa. Âme ya mana beba, balose. Basobanaka nitu wena ti, tisaka fulure ka cancer. Bakatula balose. Ka bamana sa ti ndambu ya yibote, ndambu yibote ni yo kwiza intervention ku bena beno. Tala mbote na mbote kwa kasala. Mbo kakwiza na wungulu wa mu kaka, ka kuna tima ti mukanga nzila. Ntangu lumona bantu be kuti wizi pakala mole ti tomo mone bubu dukiri. Siri yirika, wele, kari. Ke mwini tata. Ke meni mwini tata yokele ko. Yo sakane mu kati dia nzo. Tazaba na ti wa tia wa yo. Eta landa. Bakaka beri ko beri na bima. Bibiri salaka. Ni kasa ti mbi ya kasala. Ni wiziri muna tifwani tia bumba buna. Wiziri songela, ha? Image, bonso kasile ni wokeka. Donc, zina ngangu bitezo. Mpila mpila. Mais mama, ni mu zolo ta kwa ti wukwisarisaka, wuka wuna ntima mbote. Hein? Wena bubote na kwa ndiko zi, sarisa wo ti mwe intention zi bote kena, ni yandi kwa bende hana nzila kizika, sarisa bungu bawu mpe barricade zi baka nawu. Ndi muntu wuti tatu mu mona ti bu tabo nandi, kubula kata ku kubula. E nge kayokela. Nge ngangu zena ku mu buka buta. Tala nge ni nzila kendi kakubula. Seke zolo, zolo. Tala ku zolo na kukanga mu, kanga. Ka buna ko, mu mpeve mpe ni bo tubwana. Ni bo tubwanaka mu mpeve. Tata Mpungu na kahana nzila ko, we batêle kuna bandu. Tala kunwaka malavu ko, ka bana bakuta tifula tia malavu ko. Kunwaka fumu ko, ka bana bakuta tifula tia fumu ko. Tiota fi tiota mu mbizi fini fia fi kwenda na menga ma matsoni. Buna nge kanga mafula, ngatu dina beda kukota kwenge. Meta landa. Kanza ba tala question ya nge ni mvutu. Bon, me mi mintele, me ko ni bakela. Tima tieka ti tukula baka. Yango ni yuri mvutu nkatila. Donc, mena longisa ka beno, beno kana longisa mena. Nzebi mpeve kaneti. Misamu mi tâka meka ni kuna metanga kuma. Bubu nkutili ka muzi mita koka, mita koka ntanta zonza. Bwa bubu ntamana zonza me nzeka kala mene ne kuni vutu mia bakila. Beno kani bonga ni tima ka luta bonga. Mene kuni vutu mia bakila. Bwa beno ka luta sa nsimu. A beno banza mpeve ni nsi. Bo tâka ti inspiration ni nsi. Tia muntu kabaka inspiration tsoneka kata kwe, tsoneka muntu bo ke mpeve katokola beni nsi mu lufweti bonga lukwe bonga. Yandi bu kakala mu tinitu. Biabiansoni kabâ na bio, nsimu ko, ni beno lwa vutu ko mbambule, bu bele yandi loka kavutu bonga. Tala kuna na bagage, na matière grise, mena na réceptibilité ya mbote ko. C'est que, ndia batâka ti, zonza kwa zonza radio. Mbikululu ze ko za radio, eh? Mbikululu ze ko za radio. Bo katokola, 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 mio katelo kani tima katala kutu tia, zaba kuni yembula kayembula. Mbikululu ze ko za radio cassette. Bobo kata zonza na enregistrer kata sa. Parce que bana téléphone ze ko zena même kata appel enregistré, hein? Meno katele, vutu mu yula, vutu mu kukarisila. Ni tio tia kata tomona mu ntangu yo. Kâ ntangu zakaka, bio bu tuta sa ti bu tuta duka, beno bu lubonga. Bo batsongeka mabuku, basala science, basala études za nani, bo kabibwana, bo kakuta katisa, bo kabutala ti mu bari, bo kasunga muna kazunga, katala, katala, kakuti dia biuvu. Bani zonza keta zonza. Bon, meno kata zonza, miamiansoni, ntia ntona ko mana mesila nsimu. Ka ntia bata kati, bo bonga note. Bonga note, bu luvutu kala, bu luvutu tala. Ayi, batele, batele. Ntia bata kati, les paroles s'envolent, hein, les écrits restent. Kaka nzeba ku beno na beto, tala ko bantanu mona mpeve kakwiza, kaka dia sa mwatu ko. Bungu mpeve zebi ti, luko, leçon ya bamona. Bobo kata kwiza mu pratique beno yetena, lo kata vutu yetena, kala mona kata vutu zaba kani tima, mberi lo kavutu bela mpeve. Mbo ka tata, mbo ka ni bo tusambila, abo ni bo lukasa. Ka mpeve zebi ti, leçon ya tabaka na siku bantu luzabu lwe nawu, bunsungu bwe nawu. Ka beno bunsungu kani, leçon baluka na kala simba yo. Ka lusalakeni bio ko. Bilwazi balukene ka lusalakeni bio ko. Ka kunene balukana, ka balukana, balukana, ka wa ntangu zazansoni. Ka lusaka kani tima. Mpeve bu ka lutalamana, bakiri mambu. Me ta landa. Ngeta. Tifwanikisa ni mu meto. Mimi ni ta kulutêla kana tanga mio wuma ko, kana batêla mio mpe wuma ko. Ni ya kwa mbakiri mio, ni nta kulutêla. Ka me na vutu mio kungane. Beno ka luta sa nsimu, ka luta bonga note ko. Ntangu zibaka koko vidéo zozo ni vutu za talaka, bu ni ba wo ntangu na ni vutu tala vidéo. Lokela zi vutu bele, zakaka zi vutu, nsisi vutu kumbaka bele. Ni sa mi tuteleke momo. Na vutu kumbambula bitini bia mama zi. Ni beno ta tala landa, ni Samuel. Me beno, mio mi lutaka luvutu me landa ko. Me tubaka taka ko. Mio mi yoka bilokela luvutu me landa ko. Yandi tio ni salu tia nkaka. Me ba lumbu tia nkaka ni vidéo zo kazi yoka ko. Zituntambila kaka, katala. Bon, beno lubwabanaka na mio yandi we mala, labisa mu labisila, ni yandi vutu kulusungika. Allez, beno tana mona kadi tima kani. Bungu lukwitula ko banza kwa makwela, banza kwa dia, banza kwa mbongo, banza kwa bisalu, ka kusambila wiziri. Allez, nguria misamu mi tombaka lusambulu ka mita vutu kota mu ntu aku. Lemvo na kalewa ko. Lenga sukulu. Yacha. Eluwe, eluwe, mbola kula Kongo. Eluwe, eluwe, mbola kula Kongo. E batata luwa, mbola kula Kongo. Eluwe, eluwe, mbola kula Kongo. E bamama luwa, mbola kula Kongo. Eluwe, eluwe, mbola kula Kongo. Eluwa, mbola kula Kongo. Eluwe, eluwe, mbola kula Kongo. Eti bundu luwa, mbola kula Kongo. Eluwe, eluwe, mbola kula Kongo. Eluwa, mbola kula Kongo. Eluwe, eluwe, mbola kula Kongo. Biyuvu kaka. Tata sita kwa tilo kwa. Ngati question. Ka ntina kani, wuna kati ka wunta muntu, ka wuna muntu wa babi na ka, sunga ka baka sunga. Ka lubandi bonso bala batina munangu na mulembo tia matamba kutanga. Ngati tata mama baka munu ka nsangu zile ka misunga yi, tunzi baza matomo kubaka tabiti. Batata na mama ntiende. Nzina kwani tata banziri. Nzina basi, nzina musi Mpimba, mwana Mpanzu, ntekolo Mbembe, ntekolo Ngani. Nzina mbangi, muntu wa nsubu ya kumbela mila. Nsangu za ku malo. Mbo tilokela tubeleke, me tilokela tia mambilu tibeleke. Mikunga mieko tutendike, mikunga mina miamiansoni mibeleleke mu nkumbu ya Mfumu Mpanzu, tata Malonga mu bweta mbulu. Mikunga mina miyokele miamiansoni, mukunga mumosi kaka nsimbiri hana, ni nkunga wa mukala wa bweta mbongo ka nzebi ako, toko bakusongele. Buno ni hana mpe mvumbukeleke, batata na bamama ntiengene. Tutondele. Makanda mole makwa mosu kwa bwenge, balale na basunzi ansi. Kimuntu kio kawaya wa lulendo, ni kio katambulele mpasi na lufwa. O Tata Mpungu, tufwila tiari, mu nsi ya mpila yi yatambula mpasi. Tata Mampungu, tufwila tiari, mu nsi ya mpila yi yatambula mpasi. Nkumbu za ntoto za ngongo zateka nsi eto, nkumbu zawu zameni tsonama. Mu nzala moyo bazakama bwa bwingi, mu nkwizulu ya bo ba nsilulu. Tata Mampungu, tufwila tiari, mu nsi ya mpila yi yatambula mpasi. Tata Mampungu, tufwila tiari, mu nsi ya mpila yi yatambula mpasi. Bangwisa nitu zeto mpasi bwa bwingi, tiafuta tia tutsona tia menga. Mu nkumbu Tata Kimbangu Mfumu Bitsua, nkumbu zeto ni mo zatsonamana. Tata Mampungu, tufwila tiari, mu nsi ya mpila yi yatambula mpasi. Tata Mampungu, tufwila tiari, mu nsi ya mpila yi yatambula mpasi. Kimbongela kia kinene bu kiayiza, tasokoso bwa bwingi ha nsi. Bameni ka babitini ba mahata meto, tayika nteti balembolo na nzo. Tata Mampungu, tufwila tiari, mu nsi ya mpila yi yatambula mpasi. Tata Mampungu, tufwila tiari, mu nsi ya mpila yi yatambula mpasi. Ngeta! Ngeta! Eka matondo nsanga zo tusiri na mbazi. Mazuzi wawa batusongele ti bitini biobio, mpasi tama bwa kwaku, mpasi bika. Eka tala bitila seka, ngolo balombele, bonso tata sekuru balombele. Ti tabweno mu ngambu, bu tweti kunwana mvita, Mpungu tata kasala kwandi, kahana bilwazi ku bana badelakana mu kunwana mvita yo, ngati kembo wa kembo swa, ha? Ngeta. Wuna. Ti tadeno mbizi ya mbanzi, mu tomo bakula nguria bakula. Mu bitini bia kabisiri, tabakuleno bisambulu. Bawu bwe basaka mu yirika mu kamini. Bawu bwe basaka mu yirika bima bineti, a mundele malakina. Mundele ka tsaturana mundele. Ndombe ka naka sebo. Ni nsambulu yi kwa tama kwe yele beto na beno basaka. Kuna wasaka kuti wasambila kwa wakela kwa mpeve kasala. Bia beto tata bia kakuwa. Nge fweti sarila ngolo. Yina mene mu sala ngolo wa bakula mpeve. Yandi bu kasala mupepe, webu. Nge mpe sala mupepe, wuba mu tifwanikisa. Kakaka. Yandi bu kasala tima tie bubu. Nge mpe sala tima, nge mpe muntu wuna. Kana ni kari ku manima. Beno ka lusaka ngolo ko, mu zangula ngangu zeno. Luzolo ka baluyirikilaka, kuna ni ntangu ya banza ko. Ntangu yita baka, yita tomo banza babwingi, bo ni sa mu baka mbongo, bo ni sa makwela ngati mabaka bu, bo ni sa, bo ni sa, ni bio kwa beno tomo silaka ngolo. Buna ngangu zazingi zibaka ni. Ka bu neti mpeve, bo yisansukila, bo yikurula, bo ngangu kani. Nsatu bo tulonda kukurula, bo ngangu kani. Beno ngangu zazingi, nani ni kungana 60 000. Ni calcul ta saka nani kunkabila mbongo. Calcul za nati bo ni sa na sala ngati na baka mbongo za fioti kwa zibaka. Mu 24 heures ni dia banza kwa. Bo ni bu tomo sa ngolo 2 heures de temps. Mu 24 heures ni dia banza 2 heures de temps. Nga na kungana mpata. Kwe ni bakila mpata. Lendi ya banza même 15 heures. 15 heures de temps. Ntiangu ba nionge na ka bantu. Baka lomo sa buna, wa mbi wena, kaka baka bwena mpasi. Mbongi yandi kabila. Me ta landa. Ngeta. Wo kasaka ye bu ko, mbongi bwa saka. Zangula ngangu, tata wa kusala, mu tifwani-fwani tiandi wa kutula ndunzi, ndunzi aku mpe fweti sala tima luselu lwa ntoto. Ka lubanza kani tisalu ku fweti sala nge ni buta kwa. Kani nsusu mpe buta kabutaka. Nkombo bindongo bangulu buta, nsungula bangulu kuyulani. Kunyoka, tala ni bo kwa ba champion. Nge nguria bima bieko bifweti sala, bidukila mu ntongwa za titima ti ngando wasala, ntoto nti wankaka tiele nsangu. Ni bo kata kututombela mu mpeve. Ka mpeve za beno. Kwe fimpi kwa nsalulu za bantu. Ka ko kwa ko kuta tuma. Ka ko kwa. Tazanguleno ngangu e. Ngeta. Nsatu tama kwiza, kutu nisa ngati nsatu yo ya kabakana. Kanda diadiansoni, dikata diadiansoni, nsatu yokele mu ndeko. Mpasi zitama kwiza, bu tunisa ngati mpasi zo za kabakana. Luzanguli ngangu, mpeve yizonzela yisalili, mpasi zina zi kabakane, yo ni mpeve. Ka mpeve ka singasa bilaya ko, mu kwe salisi kwa muntu. Mu kwe sungamane kwa muntu. Ntangu zakaka tata musa tifwefwe muntu mu sungamana bungu mpata mena nandi. Wolo bona mpata, bu kata kwiza koko ko. Tele ka zena ko. Kabakala kwa tima. O tati ngando ko mati ngando mpata. Hey! Hey! Dukiri. Mele zalanda? Ngeta. Muntu wa mimpata mena nandi. Buna ka buta wazo. Kuba maneke ngwansoni. Kina na mimpata ko. Tini pale. Kati sambi. Minta ko tende niso nsimwa. Ngeta. Nsembolo zo kata kwiza mu nsalu za mpila ya wuyo. Nta teti bizi sala salu bwabo ka bana ti yaka ko. Nsunga buta badinga ta babisari. Lemvo yeno nguna samu ta kulutela. Bia mazono lemvo ya lemba bule kwesa. Yakala ye makoko mwana mu mosi. Bricole zizeka mu timpeve. Suka kwa zeka, suka. Bangunza kop, suka kwa beka suka. Ngunza bricole, suka kwa beka suka. Mbongelo kwa bangunza. Mbuka tama bundu makaka, butu bitu bundu muda bundu kwa bizongo. Tuta baka kweto. Ka tubana mabanza ma ngunza kop, eh? Ngeta. Ngunza bricole. Tabeno nguria ba ngunza. Basala sala tia mfumu mu ma kedika mu timbangi tia kumira mina. Ka tusala ni mu intérêt za tinsuni. Bu misobele. Ngwileno. Me nta ngati mbazi ya kabokwa. Beno ngati nto musala nguria kisalu. Beto ba ngati kubengera tia kwa tukwenda. Ka weno kweno. Ni beta kulutela kula tilika magambo. Buna mikulutarira. Tele butu lembele tayele. Wenga sukulu. Echa. Balongo tulombele kaka. Tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele. Tieleka. Tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tieleka. Tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Bena Kongo tunabingula. Tieleka. Tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tieleka. Tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tieleka. Tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Tieleka. Tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Ngeta. Même camion mpe ka zita dia bubote. Bungu panne yeko kumini carburant ka yita ko bawu ke bubote. Kumu délestage kwa mpa ta ko fuluki, ta ko zisabi. Beto na beno mbe nsatu, nsatu yeto, ni bo kwa. Eh? Ngeta. Sambila kwa kaka nsatu mpe ya kaka kwa. Sambila ti kwa ngati nsatu ya baka. Ka nkunga wuluta tanga mura ti une semaine kala dira ti ko. Bo ma bubote buna. Allez, ngana yeto nkunga. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Mpeve ya nlongo. tulombele kaka. Tiadi yaye, bebe bia nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Biba bieto tuna bingula tieleka. Tiadi yaye, bebe bia nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Bebe bia nlongo tulombele tieleka. Tiadi yaye, bebe bia nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Bebe bia nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye, bebe bia nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Bebe bia nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye, bebe bia nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Bebe bia nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye, bebe bia nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Bia tembo tuna bingula tieleka. Tiadi yaye, bebe bia nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Bia nlangu tuna bingula tieleka. Tiadi yaye, bebe bia nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Bisimbi bia mbawu tuna bingula tieleka. Tiadi yaye, bebe bia nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Bisimbi bia ntoto tuna bingula tieleka. Tiadi yaye, bebe bia nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Oh, bebe bia nlongo tulombele kaka. Tieleka. Tiadi yaye, bebe bia nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Bebe bia nlongo tulombele kaka. Tieleka. Tiadi yaye, bebe bia nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Biba bieto tuna bingula tieleka. Tiadi yaye, bebe bia nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Oh, bebe bia nlongo tulombele kaka. Tieleka. Tiadi yaye, bebe bia nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Bebe bia nlongo tulombele kaka. Tieleka. Tiadi yaye, bebe bia nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye.